Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fir raj'ati. Utawi iki iku fasal fir raj'ati, nerangno ing dalam masalah rujuk. Ya utawi raj'ah luhutan. Ing dalam cara luhute iku al-marratu iku masdar marrah. Masdar makna sak kawitan ya, sak balenan. Minar rujuk saking rujuk bali. Wasar anak ing dalam cara syara iku raddul mar'ati iku baleni wong wedok, baleni bojo. Ilan nikah maring nikah. Min tolakin sanging tolak hoi ribainin kang ora entek, kang ora total, ora tolak bain, ora tolak sing nganti entek telu. Fil iddati ing dalam masa iddah. Fil iddati ing dalam masalah iddah. Ini kalau terang lagi kenapa kalau milih bab ini. Terus sebulan yang lalu kalau mau hikam sebagaimana tradisi kalau selang-seling hikam terus hikam. Masalah rut'ah ya. Kalau zaman teng sarang atau teng masyarakat memang banyak salah paham. Kita sebagai tokoh masyarakat terus yang ditanya itu sering salah paham ya, bahwa saat terjadi tolak ya, seorang suami menalak istrinya itu bukan segala-galanya selesai, karena dalam hukum Islam masa iddah itu fi hukmi zaujiyah ya, masa iddah itu fi hukmi zaujiyah, sehingga dalam Al-Quran diterangkan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, bahwa dalam masa iddah itu yang paling berhak atas istri tetap suaminya. Ya, ini kalau mergo sering mendapat pertanyaan dari masyarakat, bahkan dari KUA sendiri kadang tanya saya masalah kalau baleni malih ya. Kalau baleni malih ini penting sekali. Mulai zaman Rasulullah itu kalau menikahkan itu sunnahnya memang uzawi juga alama amarakallah min imsakim bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf atau tasrihim bi ihsan. Imsak bil ma'ruf itu mulai zaman Rasulullah sampai sekarang itu dihitung termasuk masa fil iddah. Nggih, masa apa? Iddah. Ketika seorang suami menalak istrinya satu atau dua, pokoknya tidak sampai bain, itu tidak segalanya berakhir, ya, tidak segalanya berakhir. Misalnya konsultasi sama kiai atau sama naib atau sama KUA tanya, Pak, saya sudah menalak istri saya satu, itu kita bisa langsung menyarankan ya sudahlah, kalau kamu ingin rujuk-rujuk ngapain tolak, misalnya kita memberi saran abudul halal ilawah atau tolak ya, bahwa tolak itu sesuatu yang dibenci Allah. Sehingga ada masa perenungan, ada masa fatrah perenungan untuk menentukan terus apa tidak terus, itu sampai habisnya apa? Iddah ya sesuai macam-macam ya, kadang salah satu kuruk, kalau untuk orang yang normal yang tidak yang haid ya salah satu kuruk 3 sesujan, kalau untuk orang hamil ya watul apa? Habli dan lah ketika begitu, ya, kasus tiang-tiang awam, itu untuk rujuk itu mudah sekali, rabutoh syahadah. Orang butuh kesaksian, cukup muni rojak tuh gesek, rasa pegatan buarang ke bojoku menah, itu ya selesai. Jadi kalau baleni malih, jadi sebetulnya dalam masa iddah itu total fi hukmi zaujiyah, ya, fi hukmi zaujiyah. Makanya mungkin sampai nak dalok tentang tafsir Jalalain atau tentang tafsir Munir, bahwa saat Quran ngendikan wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dzalika in aradu islah, utawi bojone wanita sing dipegat rosiyah iku ahakku iku sing berhak biraddihinna, itu ahakku di situ itu tidak bermakna lebih berhak, izlah haqqa li ghairihi, karena yang selain zaud tidak berhak sama sekali. Berarti ahakku di situ bermakna bahwa seorang suami adalah yang berhak, atau bahasa hukumnya lebih tegas hanya suami yang berhak terhadap wanita mu'taddah, ya, hanya suami. Nah, ketika rujuk itu ya sederhana sekali. Mungkin kalau nak niati ya, dari rumah saya fotokopi sendiri. Saya niati ini saya ajarkan ya, terutama yang rawan ditanya hukum kayak Lek Lukman, kayak Kiai Fuad, Kiai Hudi, Kiai Abu ya, semua yang di sini itu.
iddah itu benar-benar belum selesai, ya masih hukum zaujiyah. Bahkan semua ulama mengatakan bahwa ketika tolak satu masih iddah, kalau ditambahi lagi itu ya menjadi dua, ditambahi lagi menjadi. Tapi ketika masih fil iddah, bahkan ada pertanyaan dulu di i'anah di kitab-kitab fikih. Misalnya orang sempat rujuk, Mustafa misalnya orang sempat rujuk, itu dikeloni terus dikumpuli, hukumnya biasa. Itu apa ulama darah itu tidak usah disat, dia ada zina. Bahkan bentuk ngelonin naik jaga berujuk, itu saking, lo tenan dulu lo, saking masih dianggap dihukumi zaujiyah. Makanya ini penting ngaji, kalau sudah ada takbir ya, bahwa diperkhilafkan kalau wajah mau nih sampai mungkin boleh diambil. Lil khilafis syarfi ibahatihi wa khusuli ras'ati bihi. Ini kalau wajah selang-seling mohon pensamaan rakaman dari sini ini kira kau dulu. Ini tunjuk nomor pertama tun wala hadda in wati'ah atau wala nomor 31 itu ya. Wala kau dulu di dalamnya yang ini masalah ngaji hukum dari tahqiq mohon. Nggih kepanggih ya. Nomor baris 4, nomor 31. Wala hadda'in wati'ah. Wala hadda ora hati mawjud. Maksudnya tidak ada sanksi sama sekali in wati'ah lamun wati, lamun bersetubuh sapa suami. Wala hadda alal mutalliq tolakan ras'iyan in wati'aha qabla rus'ah. Wa ini taqoda tahrimahu. Seorang suami rong sempat menikah karujuk, ujug-ujug ngeloni bojone sing wis dipegat. Paham ya? Iku ora ana kate blas. Terus contoh ya dosa rong sempat muni rujuk kok wis kelon. La wa dzalika lil khilaf syahir fi bahatihi wa husuli rasati bihi. Karena banyak pendapat yang mengatakan dengan gelem kelon meneh iku padha karo bae wis rujuk. Lha iki maksudnya tolak itu sesuatu yang tidak baik. Karena tolak sesuatu yang tidak baik, kita harus mempermudah untuk rujuknya. Emang kamu nak muni pegatan terus kok segalanya terus saya tenaga kere ya tuh ya. Lha kok lha tenan ana ora pian. Paham ya ini jelas tabirnya. Jadi wala hadda alal mutalliq tolakan rad. Ya, paham mata Bu ya? Wala hadda alal mutalliq tolakan ras'iyan. Tidak ada had sama sekali bagi seseorang yang menalak tolakan ras'iyan in wati'aha qablar ras'ah. Wa ini taqoda tahri maaf. Senajan to dekne yakin ngono iku haram, wong sempat rujuk kok dikumpuli. La wa dzalika lil khilaf syahir. Kenapa tidak perlu dihad, tidak perlu divonis zina? Fi ibahatihi wa husuli ras'ati bihi. Bahwa justru masih dalam iddah kok gelem kumpul meneh iku bukti dekne rujuk malah dihitung ngoten. Ya karena ya itu tadi. Ini ngaji tenan lho ten kuyon. Tapi nek iso ya sempat muni baleran. Ya tapi nek jelas ora butuh seksi untuk hasilnya rujuk itu ora butuh seksi, ya ora butuh dilapurno. Mulane kowe nek dadi kiai ana santri utawa masyarakat sing percaya kowe kula pun pegatan buatan barang nang kelon menarang wes itu enggak usah. Artinya kita jangan nganggap itu satu tragedi yang sudah berakhir itu. Paham ya? Lho Kanjeng Nabi ngoten, saya itu makanya nggih, kadang ilmu kudu diterangno mbek uraan. Nabi piyambak niku lucu. Kalau punya riwayat hadis sahih. Saya itu hingga sekarang mulai disarang sampai sekarang tiap hari masih baca hadis, mulai hadis hukum sampai hadis sufi. Nabi nak dilapori wong geger mbek bojone. Kanjeng Nabi kula badhe sia-sia bojo kula, ora mertua lho bojo. Dame ya. Ceritane. Wah. Kula badhe sia-sia bojo ngene-ngene semua elek-elek sing wedok. Iku jawabe Nabi, "Moh iku urusanmu, engko aku malah gedeng jebule kes kelon meneh." Dawe Nabi ya kasar begitu. Fala Allah ka idzan qad dajatiha. Kata ngene Nabi, "Fala ka idzan." Jadi engko aku malah nang jebule bengi ke kelon meneh. Maksudnya urusan tukarane lanang mbek wedok kok cilik tukaran. Kowe kadang golek bolo, kancamu cek melok gedeng bojomu, kowe wis kelon. Padahal kancamu entuk informasi melok gedeng bojomu. Ini bener Nabi itu jadi kiai itu gampang. Mau aku kok marah-marah aku jebule wis kelon meneh. Bahasanya yang dosa.
Itu di hadis sahih redaksinya begitu. Enggak aku melak-melak jebule ke sekelan men. Dia urusan mertua kan nggak tinggi melak-melak jebule kono setang tangan dua men. Ya kalau tukaran dulu di atas itu kok setang tangan apa? Dua. Mana kulo nu jadi kiai paling merdeka, mana kanca-kanca diri, jangan jadi kiai kok merdeka, ya masyarakat rata selesai, oke melok-melok, kau udah selama men. Kau untuk tukaran BIP, mertua, bujuk, kancane diceritani wis jarem ning ati, melok-melok mertua kok mentalane ngono, sing wis jam wis hitung-hitungan wari. Melok gedeng bojone cah iku kancamu iku, jebule kono bengine kelon meneh dah. Nyatane tukaran terus anake berapi. Lha bener ulama iki, wagres kumpul dihitung rujuk. Lho tenan niku wonten tasir. Wa dzalika lil khilaf syahir fi ibahatihi wa husul rasati bihi. Paham ini tahqiq ya, bahwa rujuk itu ya gampang sekali itu tadi. Pokoknya asal masih fitolakin roti, yaitu bahwa dalam masa iddah mutallaqah rasiyah. Ya, artinya tolaknya itu tidak sampai habis tolak ya, kalau tolak bain ya masuk ayat fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa? Paham to ya? Masalah kula niku termasuk apa ya? Termasuk yang resah. Kenapa setiap konsultasi perceraian itu kayak dianggap sesuatu sing ekstrim? Padahal untuk rujuk ya gampang ini, gitu, paham ya? Artinya dengan ngaji ini, sama lah kapan-kapan nono sing konsultasi pembantu DP, bawang liya, ibu serasa berjerok-jerok, jawab kanjeng Nabi, mau aku mau belok-belok, nggak bisa belok kayak sekalan kan, benar, jadi bukan tidak selesai, bahasa Nabi kan, mana macam begitu. Mantul ya kena, orang ngantul ya kena, tapi jelas ngalim aku kayak mus, nama masalah ngaji. Oke, modal khusus, malah kadang kiai ditakoi hukum orang bijak hukum. Astagfirullah. Lah dari segi istighfar ra iso jawab. Oh iya bebucu pegatan anak piye to, malah dadi hukum ora anak barang. Takoi hukum ngono pegatan yo. Piye pegatan barang anak limo sing mikir sapa lha apa ngono barang hubungan. Jane ora ngono bener malah. Aku ora tukaran dibeli kayak kawan mas. Damai nabi jarang dijawab. Kata perlu istighfar. Hukum. Orang mesti soalnya boleh suarga di kue. Mereka kira peduli banget, aku peduli ngenteni mati. Ngaji nabi boleh suarga kok gurih. Mereka ngenteni mati sing bidel-bidel. Jadi nanti mlebu suarga cepet tuh egois mesti. Sokata poruju mufaraqatin. Mau niki tahqiq ya terus mengke bakdo ngaji niki sampean boleh ya musyawarah lagi sama yang ahli fikih. Tapi sing ahli jero di aku. Sokata poruju mufaraqatin apa ngrujuk wadon sing den pegat. Syaratnya ditolakin kelan tolak tapi duna aksarihi balik mana yang pertama biduna aksarihi ora kok kelawan aki-aki tolak. Diboleh merujuk wadon sing dipegat asal saat pegatan tidak dihabiskan. Duna aksarihi maksudnya tidak pakai pegatan sing maksimal. Tidak tolak bain cara Jawa. Bahwa salah sun dikurin mongko te tolak ku salah sun iku telu dikurin kedua wong sing merdeka. Jadi ku at-tolaku marrotan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bisan. Bahwa tolak itu ada dua, yaitu tolak rafiyah. Terus Quran menyebutkan tolak yang ketiga yang disebut tolak bain mlebu ayat apa fa in talaquha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan apa. Wa tintani lan loro li abdin kedue kawula. Syarate megate meneh majanan kelawan gratisan ya megat bisa kados wong Jawa-Jawa nak megatan bila iwadin kelawan tanpa iwad ba'dawat in sause wati fi iddati watin tegese ing dalam iddah sing wedok tau diwati misale kaya madun rabi prawan urung sempat diwati dipegat iku ora iso rujuk itu mergo resikone rong tau diwati ora ana iddah lan ora ana iddah ora ana
Rujuk karena sebar bangun dada to. Lah iya to. Mulane ana to lakros iya, ana iddah nek ana wati. Mergo syarat ana iddah. Kudu bojo wis tau dikumpuli diwati. Lah nek ra diwati kan otomatis enggak ada. Kalau tidak ada iddah berarti tidak ada kesempatan rujuk. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'taddu. Nah, jika kamu menalak istri kamu mbak intolaktumuhunna min qabli an tamassuhunna iku famalakum alaihinna napa min iddatin ta'tadduna. Paham ya? Makanya teman ini diterangno kemungkinan rujuk itu ada wat'in qoblan kidoin apa? Iddatin. Kenapa harus ada ba'da wat'in? Karena kalau perempuan yang qoblal wat'i tentu nanti tidak ada iddah karena langsung selesai. Lah nek ana iddah berarti ora rujuk. Mandem. Modot karo Joshua juga paham. Itu. Ora, aku ngaji tolak ini iku lho, mboten nganggep sampean-sampean calon wong sing megat ora lho. Maksudnya usane kalau ana pertanyaan terus dijawab ekstrim. Saya itu mulai cilik kan saat ini sadar betul banyak yang menjawab tolak itu secara apa? Kayak sudah selesai. Itu mboten napa-napa, mun megat pisan mboten napa-napa. Enggak ada apa-apa, gitu tadi mudah sekali rujuk. Itu bahkan ada ulama mengatakan istiqlal menaik jadi apa? Rujuk. Jadi memang ini saya dedikasikan betul ini bahwa ini untuk tarfisil umat, untuk rahmatil umat, tidak ada apa-apa. Ya, mulai anak kanji Nabi itu, mulai ngaji sebenarnya dilakukan lari moh, ramelok. Fala yasihu mongko rasah apa rujuk mufaraqatin, apa ngrujuk wadon sing dipegat biwiri tolaken sing pisah krana liyane tolak. Kafas hen kaya dene pisah sing krana fasa. Iku ya ora oleh rujuk wong pisah ora krana tolak. Wala mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat biduni salasin kelawan sak ngisore telung pegatan ma'i wadin semertane iwat kakul en kaya dene hulu. Libenu nadiha krana dadi baine wadon. Mergo hulu iku jenenge bain suhra, bain ya istilah yang fikih-fikih kalau hulu iku bainuna suhra. Jadi bainuna kubra iku muni pegatan ping 3, nek bainuna suhra iku lewat hulu. Wa mufaraqatin wala yasihhu ruju'u mufaraqatin lan ora sah apa ngrujuk wadon sing dipegat qabla wat'in sedurunge wati. Ini wae kok kula terangno. Juga ndak boleh rujuk pada perempuan sing urung mbok wati. Mergo nek sing urung mbok wati sekali mbok pegat ndak usah iddah. Kalau ndak ada iddah berarti ndak ada rujuk. Mergo izla iddah ta'alaiha. Krana ora ana iddah iku maujud. Nggih, itla iddata krana ora ana iddah iku maujud alaiha ing atase mufaraqah qabla napa wat. Wala man lan orang sah ngrujuk wadon ing kodhok kang wis entek. Ing kodhok kang wis entek apa iddatuha, apa iddahe wadon. Begitu juga ora sah rujuk bojo sing wis mbok pegat iddahe entek. Mergo nek wis iddahe entek li anha sorot ajnabi biasa. Li anha trono sak temne wadon sause iddahe entek. Sause iddahe entek. Iku sorot. Iku dadi sapa wong wadon dadi iku ajnabiyatan. Iku wis wong wadon liya. Nek mbok baleni ya kudu rabi meneh, nganggo wali, nganggo sakit teman-teman. Wa yasikulan sah apa tajdidu nikahihinna, apa nganyar-nganyari nikahe wadon-wadon mau sing ora oleh dirujuk. Tapi ya bi iznin jadidin lan izin sing anyar wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wadon-wadon sing ora sah dirujuk oleh dikawini meneh tapi ya nganggo model nikah baru. Mergo jak wong li ya jenenge bi iznin jadidin wa waliyin wa syuhudin wa mahrin wala mufaraqatin lan ora sah ngrujuk wadon sing dipegat bitola kisalasi kelawan pegatan sing entek telu. Nah iku falasihu mongko rasa apa nikahuha apa nikah mufaraqah bitola kisalas. Gus entek langsung dadi bain. Illa ba'da takhlil kecuali sause ana muhal
muhalil. Hatta tangki hajarjan apa? Bayro nanti kawin wong liya lan wis den kumpuli. Zaman Nabi istilahnya nggih kasar nggih, Nabi istilahnya nggih hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Jadi nganti ora sekedar kawin ya nganti dikumpuli. Jadi syaratnya mukhalil itu tidak sekedar nikah, tidak sekedar akad. Nggih. Seorang mukhalil untuk sah menjadi mukhalil tidak sekedar akad, memang sampai wati, sampai ngumpuli. Sing didhawuhna Nabi napa hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailataki. Sampai sama-sama merasakan. Macam wong Arab itu lotok-lotok. Macam ora kebayang kowe dadi kiai kok zaman Nabi ora wong Arab lotok-lotok. Mane nganti saiki ora bener wong Arab. Lha wong wedok mono maniak sek bopi rapi cerita sun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini dirabi sama Abdurrahman bin Syafal lewat cerita cerita elek. Wa ma ya ila kahudbatis saw. Walat kelamine niku koyo kelambi sing pun gawane seraka. Wa ma ila kahudbatis boten mutu niku dikonsultasi ana den Nabi niku kan. Ya cara kowe atus merem maksud. Apa lagi ini Mustafa terus astagfirullah. Wis iso jawab pertanyaane mengganggu pikiran. Astagfirullah. Are bae sama Nabi wong Arab aja jitu niku cerita mukhalil aku terus Kanjeng Nabi itu kok ora iso. Dadi dekne rabi. Zamane dhisik entuk wong bareng kok mukhalil sing ora iso ngumpuli iku kecewa. Karena dia pegang meneh, memang hal dari ora iso, kudu hatta tazuki usaha tahu, wa itu ku usaha, ora, kudu podo ora rasane bukatan nang ngawur terus. Sangat seru ya Arab. Jadi itu 3 ban. Tapi ya hikmahnya gede, sampai masalah-masalah sing khususiyatun nisa, kaya kat ya terjawab sampai ono wae saluna kan apa? Anil mahib. Kul huwa adzan fa'tazilun nisa napa? Lan ngendikane sinten Sayyidah Aisyah nikmatin nisaul ansor lam yamna'hunnal hayat ansu alidinihinna. Wanita terbaik adalah wanita-wanita ansor. Mereka tidak terhalangi oleh rasa malu untuk bertanya urusan agama. Dulu kata cerita kados Umi Hani, itu kata lah wong-wong cerita di hadis sahih itu. Masalah itu apa nggih detail ya Rasulullah. Bagaimana kalau masih berdarah? Kanjeng Nabi ya sampai darahnya itu habis. Nabi jawabnya pertama normatif. Ya tilka kudroton qadarah wa ala banati Adam, yaitu memang satu takdir yang ditakdirkan ala banati Adam. Sesuatu takok, lah nak pun bar Nabi, ditinane bar piye? Wah Nabi kan, ya Nabi ngendikan apa jenenge letakkan kutnatan si kada wa kada. Ibu jadi ya kamu meletakkan satu napa kapuk, satu napa kapas ke sini. Itu wong cek takok. Fasis budi ya Rasulullah. Hatta jadab Tuhan ketika ini Aisyah sampai wanita itu saya tarik, kemudian saya jelaskan sendiri. Karena laqad ra'aitu min hayati min haya'i Rasulullah, karena saya melihat betul Rasulullah itu malu menjawabkan detail. Tapi itu jadi sehingga ketika era Pak Fuad pakar hati terus diterang detail. Bihai itu lawu diatkut natun masalah terakhir tetes. Ukuran suci tenan mau dikai apa iku ora ono bekase. Blas. Wah kuwi kan iki corot-corot men rano kok disi. Mergo dise zaman Nabi ku pas kuat detail Nabi lah merem-merem. Lah untung Nabi di bojo pinter jenenge Aisyah diterangno. Hatta jadab ditarik Mbak Aisyah diterangno Dewi. Terus saiki ya diterangno Ki Fuad Barak terus. Sampai begitu. Mata wong. Wong kula ki sing urane isin, pemene kok madun. Sing uraan. Pala isin itu. Itu artinya kalau sampai melihat riwayat-riwayat ahadits sahih itu pertanyaan yang ke Rasulullah itu mulai yang enggak pantas kayak masalah haid, masalah nyolong. Wong itu ansur nglotek-nglotek. Namanya ra nglotek ya wong Arab. Mulai cerita bareng Mbak Mukhalil kecewa wa ma huwa tahudbatis. Waduh, Kanjeng Nabi alat kelamin ini pun kayak pakaian sing pun ketekuk. Kalau berarti sapu ora ono kenceng. Malane bener guyonane wartawan sing nakal-nakal nih. Wonten demo perempuan teng Jakarta. Demo anti napa? Kekerasan. Dianjepe kok lanang. Itu loh Pak, demo bagus. Kenapa bagus? Lah itu kan anti kekerasan. Kamu dikasih yang lebih juga gak paham. Itu jenis kalus batis tahu. Artinya orang itu anti kekerasan.
Umpama tiga isi lembek gak apa? Kalau berarti wala nek nabi duka. Dari cerita macam hukum. Inna wa la yastahi min al haq. Bahwa Allah itu tidak malu bicarakan barang hak. Itu termasuk sing dialami Nabi. Mulai takok wong empon dan Nabi kalau ada bojo empotan piyake dibuak apa diterus. Takok masalah sampai takok masalah duit utang nyolong kelas. Ini riwayat tuh ya. Abu Sufyan di bojo. Ya Abu Sufyan. Abu Sufyan terkenal medhit presiden Mekah sing bapake Muawiyah. Dan itu Nabi akhirnya ngajari nyolong kan gelem ra gelem lha piye mau citra kawan tuh. Nabi rasa medhit rasa nafakoi. Medhit dadi duwe akeh tapi ra tau rumah. Saya takut Nabi ya Rasulullah gimana ini ya Rasulullah. Saya ini kan butuh makan untuk saya untuk istri saya. Jadi Nabi sampai ya kondo ra oleh Nabi. Akhirnya Nabi ora bakane nyolong. Khudi bil ma'ruf. Ya kayak juga. Sampai harus jadi hukum bahwa itu oleh nyolong sidik yang kebutuhan pokok. Tapi akhirnya gelem Nabi dia ngajari nyolong kan harus kena fakta sosial. Lalu ini artinya ada fakta sosial gelem Nabi. Itu gale Nabi kok nganti ngajari carane dakok putnatun. Kapase dakok ning kene. Lah itu kan repot. Itu memang resikonya jadi tokoh. Mulai takoi urusan perang sampai urusan hukum wong wedok anil mahid sampai urusan nang-nangan mbek bojo sampai macam-macam. Makanya ngendikane Quran napa la tasalu an asya in tubdalakum tasukum wa in tasalu anha khina yunazzalul Qur'an tubdana lakum. Bahwa pertanyaan khina yunazzalul Qur'an ketika Quran masih ada itu pasti tubdalakum karena nyatanya barang sedetail-detail umurun nisa kayak haid saja Quran bicara. Paham ya? Wa yasalunaka anil mahid. Yang urusan astronomi wa yasalunaka anil ahil lah. Urusan peradaban yang salah kayak yasalunaka anil khamri wal maisir. Urusan orang yang hartanya lebih yasalunaka madzayun. Itu detail sekali tentang yatim yasalunaka anil yatam. Itu detail sekali. Makanya lewat ayat-ayat itu kalau sering kondo masrum, sering kondo konco-konco bahwa ulama sekarang itu sudah salah arah karena konsultasinya sudah tidak umuruddin. Harus ada ulama yang masih berani pasang badan kayak Rasulullah, hubungannya dengan umat adalah umuruddin. Karena zaman Nabi orang tak Nabi anil yatama ya Rasulullah saya ngolah anak yatim itu kayak apa, perempuan takok haid itu kayak apa ya Rasulullah, yang pakar astronomi tanya ya salunaka anil ahil. Nah saya ini kiai itu gak dukut buka toko sepatu laris mana kita nih tanggal pinten ya ini. Saya ini buka tanggal pin. Nah, kalau anyaran kiai boten untuk tamu ngoten nih. Terus kaku hati saya kira tahu tak jawab saya kira tahu kita. Jadi yang bertamu mbek kula urusan hukum tak jawab kan urusan hukum. Ya karena memang harus ada karena mestinya posisi Rasulullah yang diwariskan ulama adalah ya saluraka umuruddin. Umuruddin bisa anil mahid, anil yatama, anil ahillah madzayun. Termasuk saya baca ini gitu ya, saya baca tentang ros'ah. Sebetulnya masalah rujuk itu gampang sekali. Ini kita bilang sorry gampang, nggak butuh syahadah. Bahkan ketika sing lanang fil iddah ngumpuli itu rujuk. Itu kan betapa mudahnya gitu. Tapi banyak orang yang nggak alim ketika ada tanya tolak itu sudah ngeri. Saya berapa udah. Sebenarnya saya jawab. Jadi betapa masalah-masalah zaman Nabi itu sampai sing ra pantes-pantes itu tadi kayak sing muruah ya Rasul. Selama dia sama ila kahibatis. Dibakar ya nanti. Masuk bojone Nabi Sufyan carane njupuk dhuwit ra kondo mergo ora tau di rumah sing lanang. Asal nanti dijupuk dun. Ngalalo nyolong bojomu ya ora dicolong. Mulane nyolong ku luwih apik timbang rono sing di. Ini balapan nanti kalau ceritanya. Kalau nanti konco anak yang sugih, ya anak kiai, anak yang sugih. Angger jajan dalu nyolong duit ibu. Ya pancen anak kiai mboke di dhuwit. Takok mbek anak kiai sing kene. Kowe tau nyolong duit ibu mboten nang apik tenan ibu. Aku tiap minggu nyolong pisan ngelem. Kowe apik tenan atau nyolong duit ibu. Apa rapi dicoba. Saya kan harus cerita di sekolah. Apa orang apa? Itu kalau orang cerita, saya itu orang akal.
Ora senengane adol dunyane wong tua. Waduh, ada sisi tak dilem. Iki ora nakal, ora tau adol dunyane wong tua. Ora nakal. Ora ana sisi. Artinya apa soleh butuh modal. Jadi wong rugi soleh ora ana kesempatan. Tetap ora ana kesempatan ini. Mana udah kiai mesti soleh mas. Umumnya kiai ra soleh kan paling meresanti. Santri ini ra ganti perut. Wong kene dhewe meres rugen to. Dari ukuran kiai soleh ora tau meres santri dhewe persen. Amat wae. Doja. Kalau senang model kaji Nabi senang, jadi jawab pertanyaan orang tolak kena apa mau melak, aku melak dibeli ke sekelon men. Banyak tenan, itu bahasa Arab persis ngoten. Enggak gue nang mbok keloni meneh. Mudojaah itu artinya bahasa Jawa. Itu mah enggak apa-apa, dalam bahasa hukum itu harus jelas. Wong Nabi nak ngendikan bahasan hukum niki Kiai Fuad sing ngerti faraid. Niku nak ngendikan sampai kadang dibaleni. Nak dawe salah dibaleni. Misalnya begini. Bagian warisan kada misalnya lanang untuk samene wedok untuk samene. Nabi kok keliru dawuh fali rajulin. Langsung dibaleni, langsung wonten badal kula fali rajulin dzakarin. Karena masalah faraid itu dengan hitungan ibnun. Anak lagi lahir cower secara faraid sudah dapat bagian. Kalau dawuh rajul itu konotasinya kan untuk orang yang sudah dewasa. Nabi nanti dawuh bahwa bagian ini li rajulin nanti dibaleni. Fali aula rajulin dzakarin. Mergo nak rajul ngekek iham sing bagian sing gede. Tapi nak dzakarin kan calanan, ora kudu metu. Saking detailnya Nabi ngendikan hukum nanti dibaleni fali aula rajulin dzakar. Karena kalau rajul wong tua. Nak dzakarin asal bu cala. Padahal ning faraid mulai cilik kalian wong tua bagiannya tak. Nah Quran ya gitu. Makanya dari Imam Suyuti, Imam Nawawi belum ada bahasa yang se ekstrim Quran. Makanya Quran ketika ngendikan maka Muhammadun aba ahadim mirija. Muhammad itu orang ngarah tahu jadi bapake mirrijaliku. Artinya Nabi Muhammad itu gak pernah jadi bapak sama rijal. Mergo anake Nabi ora sempat jadi rijal kabun. Itu saking detailnya, tapi bisa. Aba ahadim min sibyanikum pernah, min zukronikum pernah, karena Nabi pernah gada putra Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Sayyid ya banyak putranya Nabi sing lelaki kan kak. Tapi nggak pernah menjadi rijal. Jadi makanya istilahnya Quran maka Muhammadun aba hadim, bahwa Muhammad nggak pernah menjadi seorang bapak dari seorang rijal. Mergo anake ra sempat jadi rijal. Sebab itu rijal sama zakar itu beda. Kalau zakarnya asal lanang, nak rijal ngenteni umur kuhulah, umur tak madun jadi rijal. Itu saking detailnya, kalau hukum harus jelas. Makanya kalau paham ya, ya itu menyangkut khed, menyangkut warisan, menyangkut pembunuhan, itu detail begitu. Sampai Nabi nangtikan meripat diculak, meripat yang ngendikan diculak, tufak itu artinya dicu. Terus wakatabna alaihim fiha anan nafsan apa? Binafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal uduna bil uduni wasinna di sini itu detail. Tidak memang sampean tanya tentang pakar-pakar sastra, pakar bahasa itu boleh kinayah majas asal tidak bahasa hukum sing mudawan, dan itu dianut oleh hukum sedunia. Kalau masalah bahasa hukum kayak hukum pidana, hukum perdata, bahasa tidak boleh pakai kinayah, tidak boleh pakai majas, harus eksplisit, harus jelas. Tidak boleh misalnya anggota tubuh. Jika anggota tubuh Anda enggak jelas, harus jelas. Anal aina bil aini wal anfa bil adwal uduna bil uduni wastinna. Itu jelas orang komuni anggota apa? Karena kalau anggota tubuh kan ini berarti. Kalau Mustafa melukai satu anggota tubuh, dilukai oleh Kiai Fuad, maka membalas dengan anggota tubuh. Kan itu artinya asal sama-sama terlukai, berarti Mustafa dicelek mripate oleh diwales digunting irunge kan? Lho nggih to nggih. Andaikan bahasa Quran satu anggota tubuh dibalas dengan anggota, itu kan bisa berarti nyulek kuping diwales mripat, nyulek mripat diwales irung. Itu kalau bahasanya tidak tegas, tapi kalau bahasa hukum harus tegas. Wa katabna alaihim fiha anna nafsa binafsi wal aina bil aini wal uduna bil uduni wasinna bisin. Itu detail sekali, artinya dicontohkan antar satuan. Soal mata berlawan mata, hidung berlawan hidung. Gigi berbanding, itu detail semua. Termasuk bahasa-bahasa yang kudu jorok.
termasuk bakas tadi kayak head. Sampai detail. Nah, mana kok nang kipat ngaji kata detail. Bihai sulawu diatur natun natala wasak waduh. Pokoknya nek digawe kaku seratel blas. Oh, ana kiai sing ekstrem. Pokoknya rupane teles-teles koyo banyu waduh. Santri ini beban teles bayang salah ya nerangno detail. Memang hukum, adanya bahasa hukum harus begitu. Paham? Wa inna ma yasihu amsni sa'u arruju birojatu kelawan rojatu. Au rojatu to rojatu jadi au fulanatan. No, rujuk itu mau sama nih ini. Ini rungono Mas Abu. Aku rujuk dek. Wa ilam yakul senajan to orang ucap topong ilani kaki. Jadi misalkan rangno, wes nekahan meneh. Ora usah. Wes baliran iki kalau saya cukup. Wa ilam yakul ilani kaki. Betapa mudahnya, Pak. Betapa mudah. Jadi mau cukup muni aku balian dek. Wa ilam yakul senajan to orang ucap topong ilani kaki. Senajan berarti ora usah muni aku rujuk ning nikahku gak usah. Rujuk. Lara kabeh. Ora ngene. Rabine ya angel balikan. Saya golek ya apa? Kangelan, kowe yo kere yo ke. Ojo kere deh, jawe. Lho niki takbire lori lho, Mak. Yahudi ya wa ilam yakul ila nikahi. Wa paham ya? Mau cukup muni rojak tuh, aku balenan. Wa ilam yakul sanajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Maring nikah itu. Dadi ora usah detail. Dek aku balik ning nikah, ojo terus detail kaya wong lugu. Rujuk tolak kemarin saya batalkan dengan ini. Boleh dieling ngoten niku. Boleh zaman model dieling nak santri-santri Pasuruan Banyuwangi sing fanatik hukum ngoten. Kan syaratnya bae wae cocok tak balenan. Sange fanatik nek atuh rokok ning toko. Kula tumbas rokok. Rokok sik ini ki kula tapi. Sange fanatik isam fokus. Kula tumbas rokok niki arto. Rokok sik niki kula tau. Sange fanatik wa inna ma qalbi bil ijab wal Allah padha. Lha iki kula nate takok ini santri kula basi. Wong kan rawani cari angkah suka wajah suka binti kata-kata muni naam ke rawani tuh. Padahal pakai muni kobil tuh to naam to apa kan ya boleh, tapi kan gak wani resiko. Yo. Paling nikah tok, artinya orang ikhtiar itu hanya menyangkut nikah tok. Nah nikah kan ikhtiar banget sampai dibalik di kobil tuh nikah wa tasbih bil mahril matir apa? Alan tentang IPB enggak antah toh. Orang Indonesia malah balik di bar repot. Kalau riyen anyaran kiai ini anggar naik anak puan kalau sahno sesuai nak IP jagal tak apa bagi kiai. Budi terus Pak orang tahu protes kok sakap bela dari kiai. Tak kiai tak kok ipo tuh. Betul antar kalau apa itu. Aku lalu kiai ada gampangan gelem pasti sampai sama hasil. Akhir pelan-pelan gini ngaji fikih entah kita pirang-pirang. Bandingan ada rapi. Paham jadi kita takbirnya jelas itu ya. Jadi cukup muni rojak tu, au rojak tu zaujati, au fulanatan wa illam yakul ila nikah. Senajan to ora usah ngucap sapa wong ila nikahi. Aku balik ini nikahu au ilayya maring ingsun. Ora usah muni ngono. Balinan. Cara roken agar kemulai dibuka itu. Kalau anak-anaknya dari kemulai ya. Kurang ajar roken. Lakin di sandu tetap ini dan sunat nopo ayah jita ento nambahi sapa wong ahaduma salah sujune kalimat ila nikahi au ilai. Ya emu sunat masih goti serta sekot. Wa sekulan sapa rujuk birodat tuha ila nikahi. Dek nekam tak baleni meneh. Termasuk samne nganggo bahasa gitu. Amsak tuha. Ngeker ingsun ha ing birodat. Misale, kowe ojo ning dindi kowe tetep wae kowe. Lah misale bar pegat arep kepen boleh. Tapi matur wis dicatakno ning omahe dhewe. Wah, ra iso den contoh kowe repot. Sing contoh sing wedok manggon sing lanang ngono lho. Jangan berarti pegat atau papa-papa pegat. Lah kowe mending ndi? Ya kowe mulai pegat. Gak dikene wae. Amsat
rujuk. Sebelum ketemu ning kene wae iku termasuk dihitung rujuk ini nak ngangge amsak. Ya biasanya wong berpekat tapi lari loh. Lah nama tak bekat itu cuma aja. Melayu kan kayak posisi jadi bekat. Iya tapi melayu kan. Agar sing lari ora tau ibun. Lah iku mau cukup beri amsak. Mbah ngaji fikih barang ten, wae selang-seling bar fikih sufi. Wa ma'adun nikah. Ana pun te akad nikah ali ha ngatasi mufaraqah fi ijabin wa qabul itu fakinayatun. Mongko malah darani kinayah tahta jika buta apa kinayah ilaniatin marini. Iki bukti bahwa teori saya itu benar. Agama itu mudah, yuridu wa bikumul isra. Bahwa rujuk itu mudah sekali, cukup muni tak baleni dek. Aku ra sida pegatan sudah cukup. Justru nak diakati resmi nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah. Paham ta, Bu? Justru ketika diformalkan, kowe ngrujuk bojo sing dipegat kok diformalno nganggo ijab kabul malah dianggap kinayah, malah bukan niat meneh. Lho mestinya cara perasaane wong Jawa kan resmi ijab kabul meneh kan malah runtuh. Malah meyakinkan. Tapi enggak, cara fikih enggak, justru dianggap kinayah. Ya karena agama itu mudah kok bungal. Lho iki tabire jelas, dadi wa amma adun nikah aliyah fi jabin wa qabulin malah fakinayatun tahta apa? Ilaniat. Karena rujuk itu begitu mudah. Ya rujuk itu begitu mudah. Kok mbok akati meneh resmi nganggo ijab? Iku malah dihukumnya apa, Bos? Kinayah. Artinya malah mundur kan? Artinya malah rugi kan? Wis buat respek ngono malah hukumnya terima kinayah. Sementara aku muni rujuk malah langsung sah dadi rujuk. Iku mau mergo barang gampang kok digawe angan. Mulane ketika Nabi ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa ghulaba wala. Agama iku gampang. Sing ngengel-ngengel agama iki mesti kangelan dhewe. Ad-dinu yusrun wala yusyada hadatin ahadun illa kholatu. Agama itu mudah. Sing ngengel-ngengel perkarane mesti kangelan. Nggih to, misale wong ape pegatan wis pegatan. Pak Kiai kula badhe pegatan mbek bojo kula. Lah kenapa pegatan? Cerita perkara utang ra nyaur, perkara warisan, perkara IP bulet-buletan dhuwit, waduh pengaruh. Kan dari bulet-buletan to, Den. Wong barang ngono iku mesti terjadi urusan IP, urusan warisan, urusan dhuwit, urusan utang-utang. Nah ora usah ditakoki ngono. Kowe tenanan ta ora? Engko jebule buta kelan. Malah gampang terus dijawab ngono. Kadang kita akan mempersulit masalah dengan ngulang memori-memori yang melukai, yang sakit, yang betulnya tidak perlu begitu. Bener jawabnya Nabi adinun apa? Enggak melok-melok jebule kayak kelon. Itu memang itu. Kadang kita itu punya tradisi menyulitkan agama itu tadi karena pertanyaannya pertanyaan tolak. Kadang kita ke masalah ekonomi, masalah utang nyaur, masalah sosial, masalah IP, rebutan warisan. Lah kalau nanti kesel nanti saniki anggar jadi kiai sering anggar alumni budi sowan kula sebut Gus kula gak ada IP ngeten. Tak jawab ya enak. Nah terus biar. Tapi rapi ya. Biasa tuh dunia wong dunia ada masalah. Anggar kira pangeran itu masalah. Anggar kira pangeran jadi apa? Salah. Menengah ya bakal takoki. Agama iku gak mari dijawab piye. Wah anggar wong yo duwe masalah. Upek kalau apa. Buan. Misalnya kita kok jenengan kiai ana sing ra seneng misalnya. Lah masih penyanyi kira seneng ya. Dhewe percaya bidira tukaran. Presiden nggih bidira tukaran. Gus Dur bidira tukaran. Wong regane urip bisa ana sing seneng ana sing ra. Ngono kok dibukas podcast lho. Biasa. Nek kalau biasa. Seperti Gus Dur dadi kiai kok wonten sing mboten seneng ya biasa mawon. Terus biasa. Paling tak ulang ngaji, tapi tak ulang ngaji nanti. Terus tak ulang nih, radhiyallahu anhu maradu. Nah wong saleh tenan dipikir diridani pangeran tau? Ora ning Quran ora ana redaksi wong kon golek ridane wong ora ana sing ana nek iso radhiyallahu anhu maradu. Karo nak ngaji tak ulang kan. Ulang apa gede radhiyallahu anhu maradu. Lah tenan. Ngene ilmu tuwa sama-sama. Ilmu tuwa, ilmu mati rasa. Paham ya? Jadi ini menunjukkan agama itu mudah. Sebab itu kalau saking mudahnya kok masalah rujuk kok nganggo ijab kabul malah dianggap
Padahal mestinya kan luwih resmi lho. Paham ya mestinya luwih resmi. Ya kan Jawa kan ngoten, tolak satu dilaporkan ke UA, sidang bolak-balik. Nah sing artis disoting lu sumpun, tapi artis. Barang di ambek naib biasa dikandani, ambek hakim dikandani rujuke resmi, ndak ngundang kiai, ngundang ora apa. Suangker kelon mana ya terus rujuk. Gampang agama. Karo dene lho senengane kok repot. Artis ngono iso ndongkak popularitas terus ndongkak pendapatan. Lah kowe entuk apa? Walati kulan ora sapa taklikuha, apa naklikno rojah, apa naklikno lan niki ora oleh karo jak tuki insikti. Rojak rujuk ingsun ki ing sira insikti amun karep sira. Lah nek karo rujuk ora apa-apa to, ora usah muni ngono. Dadi ora usah ditaklek. Lah niki sing sampean iku garisi meneh. Wala istaratu lan ora den syarat apa al-izzat gawe kesaksian. Alih ya ing atase rojah. Dadi ora usah saksi. Paham dene wala istaratu al-ishad lan ora den syarat apa al-ishad nggih menyaksikan alaiha ing atase rojah balisan. Dadi artinya misalnya kowe pegatan ana wong liya sing roh nek pegatan kamu ngeklaim sudah rujuk itu ya sudah gak perlu ana saksine nek kowe wis rujuk. Artinya gampang sekali. Paham ya? Jadi bolak-balik gampang, agama itu gampang. Wala istaratu alisat alihah balisan. Ini sing furuun. Yang rumu haram apa atamatu apa gawe seneng-seneng. Misalnya kelon kumpul-kumpul. Bilos iatin kelan wadon sing wis mbok tolak rosiyah. Walau dimujarrad dinadorin senajan to murni didelok, didelok-delokan. Wala hadda tapi rana hatiku maujud inwati alamun nganti wati sapa wong. Ngene wae sing kula takbir sarai. Menurut jumhur ulama, apa susah sih ape tamatuk muni rujuk? Saya kan masalahnya kan kamu kurang ajar. Apa susah ape tamatuk ape menikmati muni rujuk? Selonang-selonong langsung tamatuk gak pamit tuh kan. Ya berarti pegat terus tamatuk gak pamit tak kurang ajar lah Jun. Apa susah muni rujuk muni ngopo pirabote sehingga dihukumi haram ketika selonang-selonong tamatuk tampung lapat rujuk. Ewa semono ora dihukumi zina, sing perlu eling-eling ewa semono ora dihukumi zina, ya ora perlu ana sanksi. Mergo ana khilaf ulama sing darani rujuk iku sah lewat ngumpu. Paham ya? Lah anak supaya kowe resmi ora usah dikhilafno iku mau. Rujuk terus kumpuli. Artinya kan mesti saya, artinya para jumhur mesti napa? Nah, tapi yang jelas wala hadda in wasi'a balu ajar. Oke, kalau baleni malih sing teng sarai, sampean delok teng sarai, bentah geng. Kalau baleni malih wala hadda alal mutallik tolakan raj'iyan in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini aqoda tahri. Nah, seorang sing megat tolakan raj'iyan itu tidak dosa, tidak kena sanksi. Nggih, in wati'aha qablar raj'ah. Wa ini aqoda tahri. Mergo lil khilaf sahir krana khilaf sing terkenal. Jadi terkenal kira krungu ya mbah. Jadi hukum mulane ulama kadang jangan muni hukum iki terkenal aku lagi roh saiki lha repot. Lil khilaf sahir, khilaf iki terkenal tapi roh rugen lagi iki lha repot. Repot kena wong rarowan ulamae muni sahir. Ya kaya partai-partai anyar, nyongkone tokoe populer. Wah itu wongnya terkenal jebule wong dolar repot. Lil khilaf sahir karena khilaf yang terkenal fi ibahatihi ing dalam menangi wati wa khusul lirat atilar hasil rujuk bihi kelawan wati mungkin wa alam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah lana lakal hamda la ilaha illa anta al-badan ya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali An-narita Rasulullah Muhammad dan Rasulullah salihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata yusakkina kadalas. Allahumma shalli wa sallim ala al-bashir nadhir aminika fis sama wa aminika fil ardi wa syafi'i khalqika ya Allah qad arsaltahu rahmatan lil alamin wa nuran wa innahu la wa rahmatan lil mu'minin ilahana wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala sayyidina Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma ya wa inna nas'aluka ya wa indaka atyanana wa amwalana wa ma malaktana ya wa ikhwanana wa quwwatana wa ahlana fa innaka khairum mu'ta'in ya Allah fa'fad dalika min indika wa timhalana ya Allah biqa'in ilaika faqiyatan ilaika nursidu dalika ilaika tamaman laka bika minka ya Allahumma ya wa inna musafirina ilaika ya wa mutafirina bika ya Allah ya Allah sa'id hatta nakuna ibadaka wa ibadanaka ibadan bika Allahumma barik fi ta'limina wa ta'allumina wa ta'allimina ya wa rabbana ya wa sita ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.